Nggak boleh gitu dong. Udah besar kok kayak anak kecil. Bukan kayak anak kecil, Mah. Tapi pacaran aja kok nggak boleh. Neng, Mama kira bukan soal nggak boleh pacaran. Papamu itu kan punya obsesi tersendiri. Pokoknya kau dampingi dia terus. Dirayu macam apapun jangan sampai kau turuti. Kalau Menar mau ketemu sama kucing, Namanya Rahmat, Pak. ah, entah siapa namanya. Aku sudah ngomong sama Karto, bukan sama kau. Nanti kalau saya dipaksa sama non butet gimana, Pak? Karto, kau ini laki-laki. Nggak ada istilah laki-laki dipaksa sama perempuan. Ini bukan soal laki-laki perempuan atau banci, Pak. Masalahnya kan non butet majikan saya. Jadi tetap saya harus hormatin dia seperti saya hormatin Bapak. Pak, kau ini macam ruci tombol saja. Maunya mendebat terus. Eh, aku nggak mau tahu. Yang penting kau jaga dia, jangan sampai dia pacaran sama... Ah, pokoknya kau jaga dia, titik. Iya, iya, Pak. Anak, sudah, kau ke mobil sana. Nih, Kak, kopinya. Kacang lu keras banget. Lis, lu kan suka nyanyi duda kumpul. Nah, gue duda, Lis. Lu janda, cocok ya. Iya, tapi bukan buat engkong. Ya, kita kawin Dalam. aja deh. Lepas lu malu sama Ya, tetangga ah. lu, Lis. Apa sih ah? Kong, tanahnya banyak, Lis. Kawin sama gue ya. Enggak. Malu tuh sama Gigi. Ya, lu jangan lihat yang atas, lihat yang bawah. Bukan ini, nih. Ya. Lumayan buat ngemut-ngemut aja ya. Nggak mau. Ya, lu kawin sama gue deh. Walah telah Ih, aki-aki maksain matinya amat sih dua-dua. anak Ong Diman. Inyong urung bayar kontrakan maning. Wah, kalau begitu inyong gebret bae lah. Lu. Lis, gua ngeduda udah 17 tahun, Lis, nungguin lu nggak kawin-kawin. Lis, dari lu masih piye gua tungguin. Sampai lu dikawinin orang, jandenya gua masih tungguin. Jangankan jandenya, Lis, bangkainya gua mau bayarin, Lis. Lis. Ya, lu, Lis, gua mau cium ngelak. Gua jamin nggak kena gigi. Kenapa, Met? Dikejar hantu rumahnya? Hah? Gawat Mas Bonar, di warungnya Mbak Kayu Lilis ada Kong Diman, yakin lah sumpah. Kong Diman binatang apa itu? Gus, ngawur sampean. Kong Diman itu orang yang punya kontrakan ini. Waduh, Mas. Inyong udah nunggak 2 bulan ya. Kalau ketemu dia pasti nagih itu, yakin lah sumpah. Mas Bonar baik ya yang beli makanan. Dia kan Sudah. belum kenal Mas Bonar. Ya, di mana warungnya? Itu di depan gang. Nanti kalau siapa yang tadi Kong Diman. Kong Diman itu tanya kau kemana? Udah bilang baik, wis berangkat. Wis, Yuk, cepat. berangkat. Tapi kalau dia tanya berangkat kemana? Walah, rewel temen sih. Bilang baik wis berangkat kerja. Kerja. Ya, cepet. Kerja. Mau kentut kok. Tapi kalau misalnya dia tanya kerjanya di mana? Walah, ke Batak siji kok rewel temen ya. Udah bilang baik kerja nang kantoran. Nang kantoran? Iya. Nang Bener-bener. Kopi bikinan lu lain rasanya. Terasa ada goyangnya. Masa sih kopi ada goyangannya? Ya habisnya lu kalau bikin kopi goyang aja. Jadi terasa di lidah gue. Tahu ah. Permisi, Kak. Heh, orang mau beli tuh bengong aja. Iya, soalnya baru ngeliat abang ini. Memang aku kebetulan baru tinggal di sini. Aku tinggal bareng sama Slamet. Hah? Apa lu kate? Lu tinggal sama si Memet? Itu kan kontrakan gue. Kok gue nggak lihat tampang lu? Ah, aku numpang sama Slamet, Amang. Baru semalam. Oh, temennya Bang Slamet ya? Oh, lu jadi temen si Memet? Iya, Amang. Amang? Hati-hati lu bacot lu ya. Gue ini bukan si Amang. Maaf, maksud aku Bapak. Ya, kalau di kampungku itu panggilan paling sopan. Emang kampung lu di mana? Soalnya ngomong lu aneh, kayak orang India. Alamak India. Kampung aku itu di Tapanuli, Amang. Sumatera. Oh, abang ini orang Sumatera. Iya, Kak. Namaku Bonar. Oh, Bang Bonar namanya. Baru tahu punya tetangga cakep kayak gini. Maaf, Kak. Lontong sama pisang gorengnya, Kak. Iya. Nih, Bang. Jadi 2.000. 2.000. Ini, Kak. Makasih. Makasih. Mari. Mari. Ngomong-ngomong si Memet ada di rumah nggak? Slamet ada di rumah, Amang. Amang lagi. Namanya gue Kong Diman. Lo bilang sama si Memet gue mau ke sono, mau nagih kontrakan. Baik, Amang Kong. Mari. Amang lagi. Nggak lihat tampang lo, tak gue gigit lo. Seperti gado-gado dari Jakarta. Mama Poltak, aku berangkat dulu. Hati-hati ya, Bang. Sudah. Kau duduk saja sarapan situ. Yang penting tolong, kau bujuk dia. Jangan sampai dia tuh mendebat aku terus. Pusing aku jadinya. Iya. Aku jalan. Hati-hati, Bang. Yo. Gue benci sama Papa. Benci. Gue gak suka Papa kayak gitu. Papa jahat. Benci. Papa jahat. Aku gak suka. Benci. Mei, kamu ndak boleh gitu dong. Udah besar kok kayak anak kecil. Bukan kayak anak kecil, Mah. Tapi pacaran aja kok nggak boleh. Mei, Mama kira bukan soal ndak boleh pacaran. Papamu itu kan punya obsesi tersendiri tentang calon suami kamu. Papamu itu membayangkan kalau kelak kamu itu akan menikah dalam adat Batak yang besar. Mei nggak butuh Batak. Mei kan juga berhak, Ma, menentukan jodoh sendiri. Iya, tapi papamu kan juga ndak salah kalau punya impian sendiri. Kalau gitu, biar papa aja yang kawin. Loh, masa papamu boleh kawin lagi? Terus mama gimana dong? Met! Memet! Memet! Kong Diman, selamat pagi, apa kabar? Ada apa, Kong? Ada apa? Lo jangan belaga gile lo ya. Ini udah tanggal berapa nih, kapan lo mau bayar? Waduh, maafkan Inyong, Kong. Inyong belum punya duit, yakinlah sumpah. Kerja tiap hari kagak ada duit, goblok lo. Kenapa lo nggak korupsi aja? Wah, orang kecil kayak Inyong mah mana bisa korupsi? Lo kecil-kecilan dulu korupsinya, yang lain bisa, lo nya aja goblok. Lah, bagaimana bisa korupsi? Lah, wong Inyong baru dipecat. Lah ini Inyong mau cari kerja maning. Perasaan gue lo kerja dipecat melulu, nyolong kali lo ya. Oh tidak, Inyong mau jujur, yakinlah sumpah. Iya mas benar. Lu diajak ngomong sama orang tua, jangan jalan aja lo, kurang ngajar lo, kampret lo. Jadi kapan lo mau bayar? Inyong usahakan, Kong. Nanti kalau udah punya, Inyong nganterin ke rumah, yakinlah sumpah. Apa ya lo? Ngontrak kandang kambing aja lo, susah bayarnya. Bagaimana ngontrak kandang kebo lo? Tak gue suruh tidur sama kambing, rasa lo. Maaf, Amang. Mengenai uang sewa kontrakan ini biar aku yang bertanggung jawab, Amang. Hah? Lu kan numpang sama dia. Duit dari mana lu mau ngebayarin? Hah? Nyolong lo duitnya? Makanya, Kong, doakan Inyong biar cepet dapat kerjaan ya. Ah, ngapain gue doain lo? Mendingan gue doain bini gue di akhirat. Udah sana pergi lo, cari rezeki yang banyak. Ya udah, permisi. Ayo, Mas Benar. Mari, Amang. Mari. Mudah-mudahan aja dapet rezeki yang halal. Dimakannya jadi daging. Apa-apaan lo? Hah? Mau ke pasar, Pok, ya? Iya, kenapa? Sepakai deh, Pok, duitnya, Pok. Muka gile lo. Duit mau ke pasar dipakai. Mau makan apa lo? Gua mau belanja. Hah? Belum ngopi, Pok, saya, Pok. Setan kicik lo, nggak boleh ngeliat gue. Langsung minta duit. Nggak malu lo udah tua bangka begini masih minta duit di jalanan. Malu sama tetangga. Emang lo nggak tau malu? Lu udah mandi belum? Besok, Pok. Besok mandi, besok kurang ajar lu. Mandi nggak lu? ah? Ampun ya, Pok. Mandi lu, mandi nggak lu, mandi nggak lu? Kurang ajar lu, ajar lu. Gua siram lu. Lu mandi nggak lu? Oke, pulang mandi. Besok, Pok, mandinya besok. Bau lu udah tujuh rupa juga lu masih nggak mau mandi lu kayak kambing lu. Takut air lu. Setan bener lu. Ah, diurusinnya susah. Ah. Ini kambing gue nih, lu mau bawa kemana? Untung ada saya, Pok. Ini kambing gara-gara si Okim no kurang ajar. Masa nyancang bukan diikat, dilepas begitu aja. Akhirnya nih ya, tahu nggak? Makan tanaman orang. Ah, masa sih lu bukannya lu mau colong nih kambing gue nih? Dah, ilah, apa kudu saya sumpah? Sumpah lu sambar geledek mau? Ya, ilah, biar empok disambar geledek. Ah, gue lu. Ini tadi nih orang kampung sampai teriak-teriak. Udah bakar aja, bakar aja, bakar aja. Hampir mau dibakar, Pok. Mau dibakar nih kambing? Lah iya. Untung ada saya, Pok. Saya tulungin empok, namanya kita teman tetangga ya. Saya baik-baikin tuh orang, saya omongin. Akhirnya dikasih saya. Emang lu baik, Ji ya. Terima kasih, Pok. Terima kasih, Ji. Iya, lah kalau kagak ada saya. Lah, bener-bener deh, Pok. Ini kambing si Oji no, ini kurang Emang ajar. kurang ajar tuh, si monyet Okim. tuh. Sekarang terus terang aja, Pok. Saya ya berhubung namanya kita habis bain-bain orang, ya namanya tanaman orang kita dimakan sama kambing ya saya bayar ya. Aduh, iya terima kasih ya, Ji ya. Iya. Emang lu baik, Ji ya. Terima kasih ya. Ya, Ji. Pok, Pok. Cuman itu nah, bayar tanaman orang juga pakai duit orang saya. Pakai duit orang saya. Jadi duit lagi. Ya bukannya masalah duit, Pok. Ya namanya duit orang kan kudu diganti. Kalau kagak ntar saya jadi punya utang. Mana nulungin juga, mana punya utang sama orang juga. Tuh begitu. Gua kepatil lagi sama lo. Ya emang lele apa? Berapa duit? Ya kagak mahal, Pok. Cuman gocap. Hah? Gocap? Makan apa tuh kambing sampai gocap? Puun apa yang dia makan? Ya emang segitu, ya namanya orang puunan orang. Ya puunannya juga kagak banyak sih, nggak tinggi. Cuma segini nih. Lah kalau dia tanam udah berapa hari? Lah sehari aja kalau masak berapa duit, Pok? Orang nungguin berapa lama? Udah nyiram juga, ngempanin juga tuh. Lah tanaman kan kudu dirawatin, Pok. Duit gua nggak ada gocap. Udah duit Dasar si Oking nih yang Emang- kurang ajar nih, emang kurang monyet. ajar. Monyet, monyet. Aja nih, kantoran dia nih. Aduh, gua udah malu sama laki gue nih. Saya juga malu sama Mpok, masa minta duit mulu katanya. Kata orang kagak tahu katanya. Kebetulan mah Mpok kan gantiin duit orang ya. Lah lu matil gue lah, gue tahu. Gak matil mulu Mpok ah. Ini 20 aja lah. Dah, lah masa saya punya utang masih 30? Dah. Ya, kambing makan apa sih sampai gue bayar 20 nggak bisa? Kalau gue belanja 20 nih di pasar, udah sabrek-abrek, lu tau nggak? Ya udah, kalau nggak apa-apa kalau begitu caranya mah terserah. Ya, berarti nih kambing saya kasih aja sama orang ini, ini biar dibakar. Hah? Jangan dong, Ji, jangan. Gua kasih 30 buat lu ya. Iya, ini 10 gua nih buat belanja. Iya, Pok. Terima kasih ya, Ji ya. Iya. Terima kasih. Tolong lu masukin ke kandang kamu nih ya. Iya. Makasih. Iya. Kena lu, Okim. Gue bodoh-bodohin. Lumayan. 30. Ya, namanya usaha. Bodoh ah.